Ihi dɣa tura nɛeddi amek i tessewjademt aẓeṭṭa. Taduṭ-agi nessewjad-itt-id deg wasmi ara d-kkes ɣef tixsi neɣ ad d-kkes ɣef izimer, ad tt-nefsu akken d taɣessalt. Uqbel ad tekcem aman, ad s-nekkes afarar ameqqran, atan. Hatta, tura dagi ur tirad ara. Tagi mazal ur tirad ara, akken d-kkes kan ɣef tixsi neɣ ɣef izimer. Sakin mi ara tt-nsired akka, ad s-nekkes ṭṭaqa-agi, ad tt-nsired, ad as-nexdem, ad as-nsegg lmerqa i s-neqqar. Nxeddem-as iɣ d mmaras, bac akken ad tecbeḥ. Iɣ d tneqlin. Ad tt-nsired yes. Mi tirad s winna ad tt-nesrir merra, ad tt-nḥekker f ssudaxel n waman. Mi tt-nefsa deg waman, ad tt-id-nekkes ɣer daxel lḥila, ɣer daxel tcekkart neɣ ɣer daxel ubeḥnuq. Mi i tekkaw tsuddem akk aman, ad d-neddem ad tt-nezwi. Wa ad tt-izwi ɣef tedkelt, wa ad tt-izwi ɣef umeṭreḥ-nni n wuzzal n zik, wa ad tt-izwi daxel uɣerbal akkagi, ad tt-nezwi, sakin ad tt-nefren. S wacu tzeggimt? Ad tt-nezwi s yiẓdi akka, s wagi. Mi tekkes fell-as taduṭ-agi, ad tt-nekkat akka, ad tezwi. Sakin, mi tekkes akkenni deg uzway-nni, ad tt-nefren. Tin yellan d tawraɣt, ad tt-nḥeggez i uxellal. Tin yellan d tacebḥant, ad tt-nexdem i tbernust. Tin yellan d tawraɣt mliḥ neɣ d tazeggaɣt, ad tt-nexdem tid ixeddmen iɣemman. Ama i waɛdil, am i tbernust n lubar, taduṭ tferreq ɣef snat iḥercan. Bac ma tt-ixeddem wabɛaḍ, ur tesmexḍaleḍ ara taduṭ merra, ur tt-nesmexḍal ara merra. Ad tt-nefreq bac akken ma d axellal ad d-iffeɣ yelha, ma d tabernust dɣa ilaq ur tesɛi ara liṭac, ad d-teffeɣ d tacebḥant mliḥ. Ma d win ara tekkseḍ i iɣemman neɣ i tbernust n lubar, ma tɣemmiḍ-tt-id ay abɛaḍ, niɣ atan tban akken ad alin fell-as iɣemman, xaṭer tacebḥant mliḥ ur ttalin ara fell-as iɣemman. Ẓeṭṭet diɣ wigi, wagini d ddil. Ddil-agi ttlusut zik tlawin, d wagi ttlusut. Wagi ma la yili d aẓeṭṭa. Tura ad nkemmel ma la yili kemmini. Sakin, ad tt-neqqel ar uqerdac. Tura ad nɛeddi s aqerdac. Ad nɛeddi ɣer yimceḍ. Ad tmceḍ. S imceḍ. Xaṭer ma la yili tezwiḍ, ad tɛeddi s imceḍ. Ad tɛeddi s imceḍ, ad tt-id-tmceḍ tmeṭṭut-ina. Neɣ akken kemmleɣ kan d lehdur kif kif. Ad nɛeddi s imceḍ. Ɛeddi s imceḍ ihi ar dihin. Tiri tettusawed. Après ad ɛeddi ɣer yimceḍ, ad tmceḍ akka deg yimceḍ bac ad tefsu, ad d-tuɣal akk d tarqiqt taduṭ-nni. Ad tserreḥ i yiman-is bac ad tɛeddi ɣer uqerdac. Imceḍ yewɛer cwiya neɣ? Akka, ur yewɛir ara. Akkagi tura tzemreḍ ad tt-tqerdceḍ. Tura? Ad tɛeddi ɣer uqerdac. Tura ad tɛeddi ɣer akkagi ini diɣ. Akkagi. Diɣ ad tekkseḍ tagi. Attan tura akkagi, ad tt-nefk i tigad ad tt-iqerdcen. Tura dɣa ad nwali tigad la d-iqerdcen. Ax. Nettat akka tt-nqerdec. Mi tfuk s uqerdec, ad teqqel ar tullma. Tura wali-aɣ-d amek la ad tqerdceḍ. Hata, amek i tt-nettqerdic. Aywa, iwacu i tqelbeḍ? Qelbeɣ-tt bac akken ad iban ma telha, ad tt-nekkes, ma ur as-nrennu. Ma tefsa, ad tt-nɣed mliḥ. Tefsa. Tefsa. Ad tekkseḍ akka. Akka. Mazal cwiya, mazal cwiya. Mazal ciṭuḥ. Ma bɣiɣ tesxem akka, ad tefkeḍ ar tin ad tilmen. Kemmel, kemmel kan, xerrac-inem. Dɣa tura, tzemreḍ ad tt-id-tekkseḍ. Tekkseḍ-tt-id. Ha-tt-a, da, wali, tura, aql-akent tekksemt-d aṭas. Tagi ad tsellem tagi. Tura, ad tuɣal ɣer tullma. Dɣa ad d-nuɣal ɣer tullma. Acu ara txedmeḍ tura, yemma? Tura aql-i la tlemmɣ, atan tqerdec taduṭ-nni, tɛedda-d deg yimceḍ qbel, tuɣal-d ar uqerdec, tura ad tt-tlemmɣ, ad tuɣal ar uẓeṭṭa, ar dihin. Ticki tella tɛekbult, ad tt-masiɣ akka s ifettusen-iw, acku ur tqeɛɛid ara. Ha-tt-ah. Ha-tt-ah. Bac akken ad iqeɛɛed weḍraf-is. Ha-tt-ah. Ha-tt-ah. Tura akka d-iniɣ d aḍraf uxellal. Ma d aḍraf n tbernust, ilaq ad yerqiq mliḥ. Bac ad tɛeddiḍ s aẓeṭṭa, ilaq ad s-d-txedmeḍ, Ad s-d-xedmeɣ akkagi. Acu tura mi tt-xedmeɣ akka cwiṭ, ad tt-id-kkseɣ. Ad tt-id-kkseḍ? Aya, ruḥ, kkes-it. Lmeɛna ma yeččur yeẓdi. Ma yeččur yeẓdi. Ma yeččur yeẓdi. Tura atan yeẓdi, yeččur. Tura atan akkagi yeččur, nekkes-d deg-s yagi, ata. Bṣeḥ tura aḍraf. Yella urqaq, yella, Yella urqaq, yella uzuran, arqaq i tbernust, azuran nxeddem-it i uxellal. Ticki ula wid yeṭṭfen ara, kked s yihin ihi. Ticki weḥd-k ay abeɛḍ i telliḍ ula wid yeṭṭfen, ntekkes-it ar iqejjan-nteɣ akka s rref-is. Zik, atan tura wagi ifser. Zik ur srusunt ara isebbaḍen, ad txedmem di tfednin. Sti akkagi d-ufiɣ yemma xeddment, mačči ur nxeddem ara akkenni ɣer tfednin. Ad teẓriḍ iqejjan-ik, ad t-id-serseḍ dagi. Ad ẓriɣ iqejjan-iw, ad t-id-serseɣ da. Ad t-kkseɣ. Mi ara tger akka tbernust, ad as-nexdem akka asaru-yina, ad tt-nqis. Mi yeẓḍan akka, ad iẓḍ yiɣil-agi. Mi yeẓḍa yiɣil-agi, ad yernu akka cwiṭ deg wagi, ad tezger. Ad tt-nelḥeq ar dihin, bac akkenni ad taweḍ ɣer da, ar tedfert-agi s-neqqar tadfert. Tagi tesɛa sin iɣallen. Timecki i tezdeɣ sin iɣallen-nni, ad iɛellem uqelmun, ad iɛellem uqelmun akka ɣer da. Sin iɣallen-agi ad zḍen di tedfert-agi i nessekna. Attah. Sin iɣallen ad zḍen di tagi. Mi i iger uqelmun, ad iger uqelmun sakina, ad as-tezger d aqelmun, ad t-id-ger d argaz. Ad d-yeṭṭeɛ akka ɣer dagi. Ad t-id-nsiṭeɛ, ad d-yessegnu, am akka d-yegna wagi. Ad d-yeṭṭeɛ ɣer dagi. Ad d-iɛeddi deg igenni, ad d-yelli. Ad d-yeṭṭeɛ ɣer dagi, ar tagi, ɣer tbernust-agi. Wali tura tabernust amek i d-teffeɣ? Tabernust amek i d-teffeɣ, sakin mi ara ifak akken uqelmun-nni, Dayen tfuk, tfuk, ha-tt-ayen, tagi fuken. Wali tagi fuken. Ha-tt-an akken d-teffeɣ tura tbernust. Ha-tt-an. Wali-aɣ-d aqelmun. Tabernust ad tt-iṭṭef wabeɛḍ akka, ad s-ixdem akka, ma ḥma ad tcuḍaḍ-is. Ha-tt-an. Akkagi, ittusemma ur d-teffiɣ ara tedfert ddaw tcuḍaḍ, ur d-teffiɣent ara tcuḍaḍ ddaw tedfert. Ha-tt-an. Ha-t-aya amek la d-yeffeɣ ubernus. Sakina, mi ara d-ffɣen yergazen, ttḍeggiren-tt akka. Ha-t-a. Akka i tt-ttlusen. Tanemmirt.